Questa è una prova di un tempo che fa Strunz, tac e boom, pum pum Arapete tutto chiù chiù Strunz, tac e boom, s, s, briac, tutto con Benvenuti in un nuovo video eh, Abbiamo fatto questa intro che vi piace tanto Se vi è piaciuta tanto voi la potete pure doppiare su TikTok, ok? Non è vero, sto scherzando, non mi piace TikTok Vi ricordo prima che comincia il video di lasciare un mi piace e di taggare i vostri amici qua nei commenti Cioè voi taggate gli amici tutti nei commenti E io sono felice proprio che mi metta a piangere proprio a livelli che... Che ve lo dico a fare, meglio che non ve lo dico. Comunque, taggate i vostri amici e lasciate un mi piace, una reazione a questo video. Statevi bene, vediamo il video. Un tono per stai, mo te ne vai. Te l'hanno dato vicino con d'arancia queste scarpe, immagino. Gianni Saia, Chest Amor Sbagliat. Ci aspetteranno grandi cose. Hanno una lista con tutti i cuori vicino. È la lista del cardiologo. E Giosuè si parla a telefono mentre si guida o non si guida mentre si parla a telefono, è la stessa cosa. Una la sveglia e guardo che ora è. Scusa, se la sera prima le mise l'8, su l'8. Stamattina cielo è nero già io saccio perché. Perturbazioni si chiamano? Sto già confuso di me. Sto già confuso di me e poi tra l'altro di dormito la con. Come se piovesse in me. Capita pure a me, solo che a me partono i tuoni, ma si chiamano attacchi di diarrea. Guardo sul display del telefono mio. E io guardo sul mio, ognuno guarda i display suoi. Andiamo avanti e vediamo di capire a che cosa vogliamo arrivare. E viro messaggio che hai lasciato per me. Amore, mi manchi, ho bisogno di te. Signorina, avete sbagliato il numero, avete sbagliato va a contattare a lui. E se amore sbagliato l'ha già rinnegato. Vabbè, al di là del fatto che le parole ci stanno rapendo, ma per fare sto video ci hanno voluto 4 persone, sul serio. E dai tuoi pensieri a già spari. A già spari, mi fa morire, ma comunque... Ah, quando ha aiutato Barbiretto, mi fu scivolo Magic Word, cavolo, piacere. Non puoi darmi una colpa se sono così. No, infatti nemmeno io te la do, che le ha natura. E se amore sbagliato non può continuare. Comunque inizialmente era una fa Twilight e poi sono andato a fare sto video. Non è bianco, questo. Brilla di luce proprio, solo che smette il lente da lui. Ho mentito al tuo cuore, ti farei ancora male. Come si fa a mentire a un cuore, scusa? Cioè tu per esempio dici vicino al cuore, uè cuore, dimmi! Lo sai che io amo solo te? Ah davvero, ti credo! Non era vero. Ripeto a me stesso che da già rassegnare. Che già rassegnare è un'altra cosa che veramente. Che, che lingua è? Suami. Noi insieme di mano non potremmo più restare. Vabbè, comunque sta giacca sicura è piena di vitamina C. Che fa bene in questo periodo, eh. Pronto, amore? Pronto, tesora? Pronto, Vale. Amore, come stai? Sta bene, cioè pensa che prima stava all'impiedi, tu invece hai fatto una domanda se te trasportare in macchina. Sta un amore. Mi sei mancato, sai? E che non ci mette niente? Schiocco di te, ci dice un'altra cosa e sta baciando te. Io sto bene, tu come stai? Lei sta in una foresta, in coppa a una tangenziale. Quindi se la puoi andare a prendere che stai con la macchina, va tu. Adesso che ho sentito la tua voce, mi sento meglio. Pensi i casi della vita, io adesso che ho sentito la voce sua non mi soffriranno. Sai, questa notte ho fatto un brutto sogno. E se non vuoi che si realizzi, non ti fa venire a pigliare, perché l'impatto non sarà sicuramente dei migliori. Volevi lasciarmi, te ne andavi via da me. Scusate, voglio non potete incontrare per dire sta cosa. Perché avevi un altro. Chi non te ne sai sicuro. Il coraggio di dirtelo. È un mostro, si teletrasporta e parla senza muovere la bocca. Io non lo so come fa. Adesso l'ho trovato. Il coraggio di dirle che cosa, eh? Ma la vuoi lasciare? Stammi a sentire, ho sbagliato tutto. E mi è scappato rutto. T'aggi cerca scusa. Cerca scusa? Ho cuore rinda in mano. Ecco una puzzarana. Sappi solamente che mi dispiace. Sappi solamente, sembra che la, la mente sia appisa. Però veramente, guarda, parli strano, che si dà già dice. Che vorresti dire con tutto questo? Intanto lui si è teletrasportato da lei. Che pur che forte Goku, che Goku era fa così, invece a telefono. Comunque lei è disperata, perché lui la sta per lasciare. Non era solo un brutto sogno. Guarda in faccia la realtà. Era tutta la verità. Ah, io sono uscito con mamma. È tutto vero. E te l'ha già detto. Voglio quanto dura questa parte, mamma mia. Sarò onesto. Mi piace Ernesto Sparalesto. Non ti voglio più mentire. Giosuè, boh, ci vuoi dire su fatto a questo, no? Tengono un zero fisso ogni giorno rindamente. Se arrivo proprio purista, io divento un strumento. La definisco una malattia. Che definisco una malattia? Che il... Ma parlo per te. E spuglia tutte femmine. E spuglia te femmine, tutti quanti noi abbiamo una malattia, c'è in mezzo alla via. Signora? Addio. Vuoi spogliare tutte le femmine a Dio? Io non ti sto capendo. Michael, come ti chiami? Stongo ccà chiuso dint' 'a machina mia. Sì, perché se chiuso 'na macchina 'e n'ato erano rapite. 'O pensiero arritorna n'ata vota addu te. Allora, vi faccio rivedere al replay i loro baci. N'ata vota addu te. Se stanno masticanno. E poi cu 'o pensiero retuorn n'ata vota addo te. Tengo in mano na fotografia. E si l'unico che veramente se stampano d' 'o 1990. Mentre io stevo abbracciato cu te. Là non stava ad abbracciare, si danno un bacio 'ncoppa 'a guancia, ma si scemo. Con te sarò sincero. Ehi, esci 'a armadio a mettere i vestiti, non puoi registrare canzoni, ah. Quel ti amo non è mai stato vero. Io sto continuando a non capire, che vuoi fare? Vuoi tornare con questo? No, ci stai facendo sulla 21 camicie e 7 cazzune e chi so 4? 'O peccato cchiù granne. Ma chi sta parla sempre, non canta. Adesso sai qual è? Ti faccio la canzone, amore. Avere, avere tutte belle guaglione solo per me. Fatti, Rocco, e che ci stai tenendo sta giornata? Dinto a nu lietto. E no, vado a mettere in terra perché la lo trovo lietto così grosso. Mannaggia a me. Mannaggia a te, bravo, proprio quello pensavo io. Non lo meritavi di certo, sapendo che ti sei donato a me stesso. Ok, mo sa mastica n'ata volta. È una Brooklyn sta guaglione. Con tutto il cuore. Ma se no fa la lecca sotto malato. Dinto 'a vita tua ne hai passate tante. Sì, ma tu ne hai passato qualcuno di più per fare sta canzone, credimi. E tu magari eri diversa, mezzo a tutto quanto. Magari io diverso, mezzo a tutto quanto, ma che stai dicendo? Non ti sei fatto in mezzo, sono cover per niente. Ti ho tradito e delusa, tu sei un po' confusa. E ti dico alla rinfusa, che ti una guarda sfusa, vai. E ti chiedi il perché, gliel'ha già deciso di fa male. Gliel'ha già deciso. Ma che lingua è questa? Io stesso ho già riconosciuto che il male fatto non mi potesse mai perdonare. Ah, malamente. E quindi capilla e capilla vado a parata alla fine. Dopo 3 mesi. Sono tre denti appesi. Te l'ho già spiegato. Ma se te una nonna, non ho capito. L'ho capito. Eh sì, tesoro, pure perché sta parlando a 4 minuti e mezzo, se non l'hai capito. È un addio. È proprio un addio, sì, è un addio. Ti vuole masticare ogni tanto, ma non senza impegno. Ciao, cuore mio. Ciao, Tesi. Beh, io come sempre non so che cosa dirvi. Lasciate un mi piace sotto a questo video se lo state guardando, se vi è piaciuto, e taggate i vostri amici qua sotto. Poi vi ricordo di iscrivermi al mio canale YouTube, YouTuber Diego, e a Instagram, @youtuber. Io adesso me ne vado perché c'ho da fare. Voi non vi ricordate, non vi dimenticate che se non mettete un mi piace, non supportate i video. Se non supportate i video, si richiamano. Ciao!